Sabaa hayır olsun siiredicilerä, angıları taman katıldılar bizim studiyamıza. Eni gün programamız başladı. Şindi var studiyamızda musaafirlerimiz. Siz onnarı çoktan bilersiniz. O Tatyana Koltuklu hem Svetlana Uzun. Onnar GRT kanalında Tatlı düşlär programasını götürerlär. Tatyana, sabaa hayır olsun. Svetlana, sizä dä sabaa hayır olsun. Saa olun, ani geldiniz. Tatyana, bu bir tek programa GRT kanalında uşaklara deyni gagauz dilindä, maasuz gagauz dilindä. Bileriz, annattınız başka programalarda, nicä çeketti bu proekt, ama isteerim büün biraz sormaa sizä, angı problemaları ya da beki diil problemaları, ama angı temaları açıklêêrsınız kendi programalarınızda? Hem neçin maasuz uşaklara deyni? En ilkindän isteerim demää hepsinä sabaa hayır olsun, saygılı siiredicilerimiz. Sizä dä isteerim sölemää çok saa olasınız, ani teklif ettiniz bizi bu programaya. Tatlı düşlär programasını biz çoktan cana deyecez ölä götüreriz dä bu pek bir meraklı programa uşaklara deyni, neredä biz açıklêêrız çok türlü temalar, çekederäk yıl zamannarından, onnarın gözelliklerindän, neredä annadêrız biz adetlär içindä, bizim gagauz tradiţiyaları içindä, oyun gibi dä o geçer, oyun gibi dä programalar geçerlär. Neredä biz uşaklara bilmeycä vereriz ölä birär, ani meraklı olsun biraz, ani uşaklar fikirleri biraz dinnensinnär siirderäk bölä programaları. Deyecez ölä, ani bizä programaları yazêr Sibova Vera Nikolaevna, bizim proektin başı. Da onun zanaatı baalı uşaklarlan, da te o uşaklarlan işleyeräk görer, neredä uşaklara biraz lääzım terbiye etmää, angı uurda onnarı, da te o bunnarı göreräk, onnara görä dä yazêr programaları. Da biz bizim programamızdan uje şansora çıkarak uşaklara isteeriz bunu getirmää, onnara göstermää adetlerimizi, ani unudulmasın uşaklar da. Ne unudulmasın, hem terbiye etmää, hem elbetki sevmää kendi ana dilimizi. İlk sefer o sevgi ana dilimizä. Siz gözäl gagauzça lafedersiniz, sanêrım, ani uşaklar da görärkän bölä dili, onnar da uşak başçalarında, okullarda çekileceklär, taa isteyeceklär lafetmää gagauz dilindä. Svetlana, ama siz diil çoktan bu proekttasınız, sizdä bir baş kahraman, Gözelinka, var mı aktör üüretiminiz, te üürendiniz mi aktörlää, beki küçüktän taa çekiläriniz bu zanaata? Yok, bän aktörlukta seftäyim bu programada. Taa çok bän, ani beenerim bu işi, taa çok ondan çekiler, benim içimdän çekiler bu iş. Tutêrsınız mı aklınızda, nicä düştünüz proektä? Elbetki tutêrım, tutêrım. Annadacınız? Bän oturardım urokta, kollectaydım, da açıldı kapu. Da teklif ettilär Anna Danilovna, o benim kuratorum. Da sordular birkaç kişi, angısı bilerlär ii gagauz dilini. Da beni ayırdılar. Neçinki bän islää ozaman üürenärdim, islää bilerim gagauz dilini. Da bizä yaptılar, nicä taa dooru sölemää, bir kasting. Kasting, da. Da beendilär beni da aldılar. Da ölä bän düştüm bu programaya. İlk sefer aktörluk rolündäsiniz, ama hemen verdilär sizä baş rolü, Gözelinkayı. Duyêrsınız mı kendinizi hodulan te bölä bir rol, hem gözäl bir rol? Elbetki duyêrım. Neçinki, nu, beenerim bu işi, pek beenerim. Yaşamanızı istärdiniz mi te baalamaa aktörluk zanaatınnan? Zor mu bu bir iş? Bän düşünärdim ilerdän, no pek ölä istämärdim bu işlän baalamaa yaşamamı, neçinki bu bir hobbi gibi. Ama yaşamamı baalamaa istämärdim. Tatyana, te uşaklara deyni, hem Svetlana, siz dä, zor hazırlamaa programmaları, onnar beenerlär renkli, gözäl, dil dä olsun şıralı. Siz nicä hazırlanêrsınız? Te bu hazırlanmaklar nesoy geçerlär programmaya? var bir-iki etap deyecez. En ilkindän o bulmaa tema, angısını açıklayacez biz programamızda. Onu yazêr Vera Nikolaevna Sibova. Sora o bizä sţenariy yazdıktan sora yollêêr bizä. Biz bundan sora tanışêrız programaylan. Bän üürenerim onu. Svetlana okuyêr, o da tanışêr. Sora biz geldiynän şansora çıkarêrız, nicä hazır, üürenilmiş. Nicä okulda. Nicä okulda, ama en ilkindän biraz zordu, neçinki, nicä siz dediniz, aktörluk uurundan bizdä lääzımdı sınaşmaa. Bu taraftan yoktu, ani biz işleyelim. Praktika yoktu, becermek yoktu. Ölä dä biraz taa zorcanaydı. Şindi sä geçti bir-iki yıl da şindi hepsicii kolay gider. O bizim içimizdän gider bir sevgili zanaat, angısı zorluk etmeer bizä. Zor demeyecäm, ani hazırlanmaa deyni bizä o, biz o kadar ter su içindä kalêrız, korkêrız, ani te tatlı düşlär geler, yok. Hepsicii kolay, açan içindän bütün sevgiylän o işi yapêrsın, o zaman duymêêrsın zorlukları. Duymêêrsın o kadar zorluk. Beki okuyacınız bizä bişey, uşaklar bekleerlär sizi avşamüstü çıkasınız yayına, ama büün siz bizdä sabaaleyndän taa, onnar hepsi dinnenmäk günnerindä oturêrlar, beki dä bekleerlär. Biz söledik, ani siz olacınız. Okuyun bizä bişey. İstärdiniz mi okumaa? Şindi bizim bitki programaları biz okuduk te bu kiyatçıktan. Masallar burada var, bilmecelär, çok jurnallar var gagauz dilindä, onnardan taa çok annatmalar alêrız uşaklara deyni. Şindi buradan var nicä bişey küçük okuyayım. Sesleyecez. Ama ne sizä okuyayım? Beki Gözelinka da kendi rolünä girecek. Uşaklar sizi görmeerlär, sade Gözelinkayı görerlär masa üstündä. Siz masa ardında kalêrsınız, onnar pek bilmeerlär. Pek güç, ani büün yok Vera Nikolaevna. Da bizim şindi yok kim köpeciyi göstersin, nicä bizim köpeciimiz dä salêr, ama ölä biz var nicä bir improvizaţiya gibi yapalım. Tatlı düşlär programası olacek meraklı, deneyelim. Biz çekedecez, o zaman gösterecez sizä, nicä biz bir taraftan nicä o gösterilir. Olacek nicä bir hazırlanmak programaya. Ölä, ölä. Bir kısa hazırlanmak. Te nicä biz çekederiz programamızı benim laflarımdan. Bän selemneşerim dostlarlan, ölä dä çekederiz. Çekelim. Avşam hayır olsun, bizim sevgili küçük dostlarımız. Selemneeriz hepsinizi bizim bu avşamkı derneemizdä. Avşam hayır olsun, dostlar. Avşam hayır olsun, Tanya. Vera Nikolaevnanın işini yapabilecäm. Ama Filçucuumuz bizim pek gözäl salêr, bizimnän selemneşer. Sanêrım, ani küçük siiredicilerimiz bunu bilerlär. Onnar şansora hepsini tanıyêrlar. Gözelinkayı da, köpecikleri, Tatyanayı bilerlär, onnar görerlär onu yayında. Svetlana kalêr masanın ardında, onu görmeerlär. Ama uşaklar tanıyêrlar mı sizin sesinizi? Sesimi beki tanımêêrlar, ama bän dä bir vakıt götürücüydüm. Sokakta var, kimär sıra tanıyêrlar, sorêrlar, masalçık annadacan mı? Annadêrsınız mı? Annadım. Deerim, avşamnen siiredin, olacek. Tatyana, siz dä pek çoktan işleersiniz, tanıyêrlar. Siz uşaklarlan incä zanaat evimizdä Komratta var, onda çalışêrsınız, onnar artık sizi bilerlär. Orada da, orada bän zanaatlanêrım da, orada uşaklar beni biler, ani bän orada zanaatlanêrım. A burada zanaatımnan var çok ki uşaklar sorêrlar, Tanya, kaku, bu avşam masalcık olacek mı, ya da ardıma benim kimsey olêr, ses eder, bän sanêrım, ani diil bana, bän kendi fikirimnän gideyim. Uşaklar genä, Tanya, kaku, bän döneyim. Masalcık bu avşam olacek mı, deerim, olacek. Yok mu ölä, ani te uşaklar gördüynän sizi desinnär, te bu masallar gözäldilär, beendik, ama yakışêr mı başka kahraman da olsun, ya da bir, te bu masalı yakışêr mı okuyasınız, yok mu ölä uşaklardan? Vardır oldu, ani uşaklar te annadêrlar, okudunuz avşam masalcıı, ama te o tilki ya o şiret çıktı, ama bän olêr kendim, ani karşı fikirim, çok masalcık biz çıkarêrız da, bän kendim unudêrım, a onnar tutêr aklısında da bana deerlär, ani te bu ölä, o ölä, onnar. O islää, ani uşaklar siiredip, onnar analiz yapêrlar, görerlär, angı kahraman islää, angısı prost, onnarın fikirini biraz ilerleder, kaavileder. Bu bir ii bir programa. Sanêrım, söleyecäm kendimdän, ani benim dä var küçük oolum, o her avşam bekleer, ne zaman çıkacek, güler, bayılıp ta herbir kahramana, hepsini beener, hepsini siireder. Sanêrım, ani pek tä gagauzça bilmeer, ama sanêrım, ani bölä programalar ilerledeceklär gagauz dilimizi, sevgi terbiye edeceklär uşakların cannarında. Ani dilimiz dä gözäl, var çok masallarımız, adetlerimiz, bilmecelär, folklorumuz zengin. Ölä, ölä. Bän dä çok kerä vardır işittiim analardan, bobalardan, ani uşaklar o kadar ii annamêêrlar dili, ama programayı gördükçä uşaklar büük havezlän kaçêrlar siiretmää dä, te bir ki, iki kerä siireder dä, herbir programadan bir-iki laf akıllarında tutêrlar. Da, aslı ölä. Bu da, bu yardım eder dili üürenmää. Siz nicä, sizin bakışınız, lääzım te gagauz dili uşaklar bilsinnär, neydän bu çekiler, okullardan mı, osa bölä programalardan mı, ayledän mi? Ayledä pek sevmeerseydilär gagauz dilini, bölä programalar, ani onnar meraklı, interesli, yardım edecek mi uşaklar çekilsinnär bu dilä? Benim bakışıma görä, lääzım bu olsun biläncä bir kompleks gibi. Hem evdä, hem programalar, hem okulda. Ama elbetki, en büük fayda uşaklar dili üürensinnär deyni o evdän, ayledän geler. Ayledä uşaklan angı dillän lafederlär, o onnan da ötää dooru konuşêr. Ama programaların elbetki büük faydası var dilin ilerletmesinä deyni. Tatyana, siz çalışêrsınız, söledik, ani incä zanaat evindä. Neylän orada zanaatlanêrsınız, uşaklara ne götürersiniz? Benim rolüm orada, bän kultorganizator. Da yortulara programa yapmaa, uşakları şenlendirmää. Herbir yortu bizdä, söleyecez ölä, ani programasız geçmeer. Oyun, türkü, sergilär, akţiyalar, bütün yıl bizdä var programa, angısını biz lääzım tamannayalım da uşakları şenlendirelim, hem gösterelim kendi işimizi dä, neylän biz zanaatlanêrız. Şindi uşaklar aktiv pay alêrlar cümnä yaşamasında, onnar beenerlär bölä programalara, hazırlanêrlar, sanêrım, ani onnara deyni bu faydalı. Svetlana, siz dä sade diilsiniz baalı bu programaylan, bileriz, ani neylän sä taa zanaatlanêrsınız, fotoylan allim. Elbetki. Annadacınız mı, ne zaman çekettiniz zanaatlanmaa? Bu taa bir benim hobbim, çekiler taa küçüklüümdän. Bän tutêrım, aklımda vardı bir küçük bir fotoaparadım. Çekärdim herbir işi, fidannarı, kuşları, otçaazları. Pek beenärdim bu işi küçüktän. Şindi büüdükçä çekettim Zanaatlanmaa çekettiniz, Elif? Şindi büüdükçä çekettim taa seryozno zanaatlanmaa bu işlän. Da yaptım onu, taa büük hobbim benim oldu. Taa Hobi bir zanaat gibi olsun. Hobi geçti zanaata. Şindi çoyu, şindi güz, pek gözäl güz bizdä, isteerlär kalsın fotolarda, akıllarında. Siz ne beenersiniz, angı fotoları yapmaa, portret mi, naturayı, kimi? Portret, elbetki portret. Neçinki bän sanêrım, ani insannar hepsi gözäl var, angısı söleerlär, bän prost çıkacam ya da bän bilmeerim, nesoy çıkmaa, elbetki yardım edersin onnara. Annadêrsın, ani herbir insan gözäl kendicesinä, hepsi olêr kendicesinä gözäl. Yok ölä insan, angısı olmayacek portrettä. Biraz sakınêrlar. Yardım edersin. Çoktan mı, kaç yıl zanaatlanêrsınız fotoylan, bölä te profesional uurunda? Diil çoktan, bir yıla kadar ölä olsun. O kadar. Üürenersiniz mi bir erdä? Şindi başardım üürenmemi kollectä, Komrat kollecindä. Çekettim üürenmää universitettä. Naţional kultura fakultetindä. Naţional kultura fakultetindä rumın hem ingliz dilini. Pek islää dillär, angıları lääzım devletimizdä dä, aşırıda da. İsteersiniz okula mı sora gitmää uşakları? Pek isteerim, bän pek beenerim uşakları. Pek isteerim üüretmää onnarı ingliz dilindä taa çok, ne kadar rumın, ama bilmeerim, nesoy olacek ötää dooru. Pek sanêrım, ani bu olacek. Biz dä umutlanêrız, ani ileriyä dooru bir üüredici olacek, eni üüredici olacek Gagauziyanın okullarında ingliz dilindä, ama umutlanêrız, ani hep ölä programaları uşaklara deyni yazacenız gagauz dilindä dä, unutmayacenız. Elbetki, bän dä sanêrım ölä. Hiç istämeerim brakmaa bu işi, neçinki pek beenerim. Sınaştım artık bu işä. Biz buradayız taa pensiyada. Biz dä sevineriz, ani siz bizdä varsınız bölä talantlı genç kızlar, angıları uşaklara deyni neysä faydalı yapêrlar, uşaklar da görerlär, not alêrlar, ii not alêrlar. Ani bölä programa var, o pek meraklı onnara deyni. Bizi dä bu iş pek sevindirer, ani biz dä bu programalardan sora işideriz bu kadar sıcak laflar. Çoyu insannar çok saa ol deerlär, ani siz ilerledersiniz bölä zanaat için. Onuştan bizi dä bu hoşlandırêr da biz taa da büük havezlän programalarımızı yazêrız. Açan da işideriz, ani insannar söleerlär, bekleerim te o avşamı, ani siiretmää sizin programanızı. Pek sevindirer. O en büük nota, açan senin işini görerlär, ii, üüsek uurda not alêrlar, olêr haves ileriyä dooru gitmää, nesä eni yapmaa. Beki biz dä umutlanêrız, ani programa da genişlenecek, başka kahramannar peydalanacek, taa önemli problemalar kalkacek bu programanın süresindä, bakmayarak ona, ani o küçük uşaklara deyni, ama küçük uşaklar, onnarın da var fikirleri, onnar da düşünerlär, analiz yapêrlar. Ondan da çekiler bu terbiye etmäk uşaklara deyni. Umutlanêrız, ani gelecek zamanda görecez eni proektlär sizinnän barabar. Beki dä Svetlana, beki dä taa kimsä katılacek sizä, sever gagauz dilini. Bekim, Güzelinka büün bişey söleyecek, sabaa hayır olsun bizim Gagauziyanın yaşayannarına deyni. Söleyecek. Sabaanız hayırlı, bizim saygılı siiredicilerimiz. Selämneer sizi hepsinizi. Sabaa hayır olsun, uşaklar. Sabaa hayır olsun, Tanya. Sabaa hayır olsun, Güzelinka. Musaafirlerimizi geçireriz, ama Eni gün programamız ilerleer. Kalın bizimnän, sizi bekleer türlü faydalı nasaatlar hem başka meraklı informaţiyalar.